Yu, no ngũkũlye ĩkũlyo yĩmwe. Wasisya kwĩanana na ũndũ maisha maendee mavĩndũkĩte, na ũndũ kũendee kwĩkalĩte, nũkwona kana Kĩkamba nĩ ta kĩendete kĩlusĩte meaning yakyo? Yu kĩndũ kĩla kya maana no kĩ life counsels, life wonders, facts about life, puzzles about life, secrets about life. Okay. Na ũmũnthĩ nĩtwatana mũno kũneenany'a naku, na nĩtũũkũlya andũ maitũ nĩmeũkũsupport, na mavuku maku nĩmeũthi mbee. Nĩw'o? Ĩĩ. So probably you are there, you are a Kikamba lover, maybe you are a Kamba like me, but you would like to grab a copy of this book. It's a great book. Inaitwa Ngewa na Mbano sya Ĩvinda ya Tene. These are the stories that they were used to be told to us in the old days. Kiswahili. Kiswahili. O Kiswahili. Na ningĩ, yu ũkĩtethya asu nĩ ta manzĩa kwa. Yu kwoou, mavuku aa makatetheesya ona andũ angĩ aima. Nũndũ kwa kana kosoma, kesa kũthi kakasomea ĩla yĩtawa mass communication. Karibuni sana. Hapa ni Mutua Comedy Production. Na leo tuko na mzee wetu ambaye ataenda kutuelezea mambo kuhusu Kikamba. Ala mwasyaa nĩmolilwe nĩ Kĩkamba, molilwe nĩ nthimo sya Kĩkamba, molwa nĩ syĩndũ syonthe, mbasyo ila twaasyaa tene, ila syoolile, ũmũnthĩ nũnũnũthi ũtũelesya. Nau, karibu. Ĩĩ. Tũkwĩta ata? Nĩtawa Joseph Mang'ee. Na nyie ta mũandĩki wa mavuku, mbee kwamba kũtũnga ũvoo wa ũandĩki ũũ numanĩte w'o kwĩsĩla ĩvinda ya tene nyie naĩ mwalimũ. Kũthi kũvika 1991. Kuma 66. 1966. Mpaka 91, nikiwa mwalimu. Na kuma ĩvinda yĩu, nĩthĩĩtwe na ũĩ mwingĩ wa kũmanya kana kĩthyomo kitũ nĩkĩtonya kwĩthwa na mathĩna. Na noosa hatua ya kwenda kũandĩka mavuku ma kũsoma kana matonya kũtũsomethya Kĩkamba kĩla kĩtonya kwĩthwa syana mbingĩ ila syaĩtwe ĩvinda yĩĩ ite kũkwatĩanĩa nakyo nũndũ wa isomo ila sya ĩvinda yĩĩ kĩsasa, kĩla kĩtumĩte andũ aingĩ ona wĩthĩa ona ethĩwa nĩ Mũkamba ti ta wĩsĩ Kĩkamba kyoo. Na kwa kĩtumi kĩu, nĩnoona nanu nĩ kwosa hatua ya kwambĩĩa kũandĩka mavuku. Na katĩ wa mavuku ala naandĩkĩte ma Kĩkamba, nĩna mavuku mũonza. Ĩvuku yĩmwe ĩla ndonya kwasya ya Kĩkamba kamili nĩ ya ngewa na mbano ila sya ĩvinda ya tene. Ngewa na mbano. Ngewa na mbano. Mbano nĩ myaũ? Mbano nĩ, ndonya kwasya nĩ ila ngewa sya ĩvinda ya tene. Nĩsyo syĩtawa Kĩkamba mbano. Ĩĩ. Ila sya aimũ, ĩĩ, sya kavalũkũ, ĩĩ, nĩsyo syĩtawa mbano. Mbano. Na vo ngewa ila sya mũndũ waendie eeka na eeka maũndũ. Isu nĩsyo tũsyĩtaa ngewa, lakini syonthe ikwatanĩte ngewa na mbano. Ngewa na mbano. Ngewa na mbano. Ĩvuku ya mbee yĩtawa Ngewa na Mbano. Ĩĩ, aya. Na ĩndĩ kuma vau, Ngewa na Mbano. Ĩĩ, Ngewa na Mbano. Ĩla nĩyo Kĩkamba, Ngewa na Mbano. Ĩĩ. Nao ya kelĩ? Aya, ma kelĩ, mavuku asu nĩ maingĩ, nĩ mavuku thanthatũ, ala nĩ ma nthimo kana myasyo ya Kĩkamba. Ĩla nthimo kana myasyo. Ĩĩ, ya Kĩkamba. Ĩĩ. Ĩla nĩ ĩvuku ya mbee. Ĩna nthimo 500. Nthimo 500. Ĩĩ. Sya Kĩkamba. Sya Kĩkamba. Ii mbasyo nĩsyo syaũ? Netana nthimo kana myasyo. Myasyo. Myasyo nĩ? Myasyo nĩ kwa lugha ta ya Kiswahili, nĩ ĩla twasyaa misemo. Misemo. Oh. Misemo. Na kwa Kĩsũngũ nĩ sayings. Lakini nthimo kwa kĩthyomo kya Kĩsũngũ twanya kũsyĩta proverbs. Kiswahili nĩ methali. Methali. Kwoou, ve nthimo na ve myasyo. Ĩĩ. Lakini syonthe syĩthĩawa nĩ Kĩkamba. Ĩla mũndũ ũkũea ngewa, ũkĩthĩa ve ndeto ũtonya ũthi aneena nĩ kana alũmĩlĩĩlye kĩla ũkũwetaa. Ĩĩ. Akyasya, kĩĩ kyeekĩkie nũndũ wa kĩĩ. Ĩĩ nĩ ĩvuku ya mbee. Aya, ĩvuku ya kelĩ. Nayo yona nthimo na myasyo o 500. Nthimo na myasyo 500. Kwoou mavuku ma nthimo na myasyo nĩ elĩ. Nĩ, monthe nĩ 6. Oh, nĩ 6. Ĩĩ, monthe nĩ 6. Oh. Na oye yĩ na nthimo siana? Ĩĩ, nayo no nthimo 500. Nthimo vamwe na myasyo. Okay. Ya Kĩkamba. Ĩĩ nĩ ĩvuku ya kelĩ. Ĩvuku ya kelĩ. Nthimo na myasyo. Ĩĩ, nthimo na myasyo. Ona tũkasyĩta nthimo na kana myasyo no ũndũ ũmwe. Aya, ya katatũ, nayo yona nthimo na myasyo ĩsu 500,000. Ĩvuku ya katatũ. Aya, ya kana, nayo yona nthimo vamwe na myasyo 500. Nayo ya kana. Aya, ya kana kana katano, maana kĩla monthe me 6. Ĩĩ. O, ĩĩ nĩ ya katano. Ya katano. Bado nthimo. Nĩ nthimo na myasyo o ya Kĩkamba. Yeah. Na still no 500. 500. Okay. Aya, na ĩndĩ ĩvuku ya thanthatũ nayo still no nthimo na myasyo, no 500. 500. Kwa ũu ũtonya kwasya syonthe nĩ nthimo, syonthe mavuku monthe nĩ nthimo na myasyo 3,000. 3,000 me onthe. Ĩĩ, me onthe, me onthe. Nthimo ila sya Kĩkamba. Ĩĩ, nthimo sya Kĩkamba kana myasyo ya Kĩkamba. Na yu ngũkũlya ĩkũlyo yĩmwe. Wasisya kwĩanana na ũndũ maisha maendee mavĩndũkĩte, na ũndũ kũendee kwĩkalĩte, nũkwona kana Kĩkamba nĩ ta kĩendete kĩlusĩte meaning yakyo? Yu kĩndũ kĩla kya maana no kĩĩ, nũndũ kĩla, nũndũ wa kĩsomo, nũkwona kĩsomo nĩkyo kĩthĩtwe kĩnatumisye maũndũ amwe mavandĩlĩka. Ĩĩ. Myaka ya 2007, serikali nĩyaendie yaumya ĩla yetawa vernacular. Ĩĩ. Vernacular languages nthĩnĩ wa school curriculum. Na ĩndĩ methĩa vernacular ndĩũsomwa. Ĩĩ. Na ĩndĩ kuma vu, manesa kũsyoka mana reinstate kana manatũngĩĩa nthĩnĩ wa school curriculum. Kuma 2019. Manatũngĩĩa. Na ĩndĩ yu wetethya ĩla ĩkwambĩĩa kũsomwa, mayũsoma vernacular, masoma ĩtwa indigenous languages. Indigenous language. Indigenous language. Yeah. Indigenous languages. Kwoou, ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũamũkya syana sitũ ila, nũndũ andũ ala aingĩ na ala ma mũika, na aingĩ na ala matw'ĩkie ta asomba. Ĩla ngwĩta na asomba nĩ kwonany'a kana mo ti ta syana sya Akamba, nũndũ mavinda maingĩ ũkavita syona kana ke ko nasarĩ ĩla ĩkwĩtwa PP1, PP2, ona tũngĩ twĩ grade 1, monthe, monthe tia me, ona mũsyĩ menda kũneena o Kĩkamba, o Kĩswahili. O Kĩswahili. O Kĩswahili. Ĩĩ. Na ningĩ, yu ũkĩtethya asu nĩ ta manzĩa kwa. Ĩĩ. Yu kwoou, mavuku aa makatetheesya ona andũ angĩ aima. Nũndũ kwoo kana kosoma, kesa kũthi kakasomea ĩla yĩtawa mass communication, ta station ino sya kũthi kũtangaasa kwa Mũsyĩ FM, kana kwa Kwatio FM, kana kũu kwa Mwatũ FM. Na andũ asu onthe, ethĩwa ndesĩ Kĩkamba, yu akatangasaa na kĩthyomo kyaũ. Kwoou aa nĩ mavuku ma kũamũkya na kũthayũũkya Kĩkamba kitũ kĩkese kwĩka atĩ kwa. Kĩkese kwa. Ĩĩ, kĩkese kwa. Na yu ĩkũlyo ya mũthya ngũkũlya atĩĩ, nũkwona nthĩ yĩendete ĩvĩndũkĩte na maũndũ maendete maalyũkĩte, yu tũlikĩte technology. Na yu we wĩvangĩte ata mavuku aa maku kũvikĩa andũ aingĩ, wĩthĩe ti kũvikĩa ala ũtonya ũvikĩa na hard copy, wĩthĩe ala matonya ĩtha no matonya kwĩkwata online, matonya kwĩkwata, yaani vala vakuvĩ matonya kwĩkwata, yu wĩvangĩte katĩ ata? Wa mpangĩlĩo ũla nĩ naw'o, nũndũ ndyamba kwasya mpangĩlĩo wĩ vaasa mũno katĩ wa ũndũ ũtonya ũvikĩa kana mavuku ano matonya kũtethya syana sitũ, kana Akamba maitũ. Nĩasya nũndũ vo mĩvango ĩla nĩendee na kũseũvya. Mbee kwĩsĩla makombyũta, no nĩnendete ngaendeea na kũkũnĩthya nĩ kana syĩse kuma mbee nĩ soft copies, ila kana software. Na software kuma vau nĩ kana wĩthĩe Ethĩwa nĩndonya kwĩthĩwa na ĩvinda ĩseo, nĩvangĩte nĩ kana wĩthĩe natwaa mbaka kwa publishers, ila nĩ kana ikaumw'e mavuku maingĩ, mavuku matonya kũtwawa, ethĩa amwe matonya kũtwawa masukulu, kũla kwĩ, nĩtonya kwĩsĩla kũla kwĩ serikali, nĩ kana wĩthĩe nthĩnĩ wa school curriculum kwa kĩsomo kya ĩvinda yĩĩ, wĩthĩe kwa indigenous nĩmalika. Kũngĩ nĩ nthĩnĩ wa bookshops, mamina kwĩthĩwa na hard copies kuma kwa publishers, ũkethĩa nĩ rahisi kwĩka atĩ kũsonga namo. Nĩtwaĩte nthĩnĩ wa bookshops, ona nakitya mũndũ, onetha nĩ individuals, kana mũndũ ũkwenda kũthooa, ũkethĩa nĩweka atĩ, Wathooa. Nĩwathooa. Kwoou, katĩ wa ningĩ no na contact nĩ nasyo. Aya, email, no mpaka syĩselika nthĩnĩ wa email, nĩ kana nayo wĩtethya, nayo nĩyatethya ĩvinda yũkĩte. Na mũndũ wĩthaa ayenda ũkwata hard copy ya ĩvuku yĩyĩ, nũndũ kwa oyu yu yĩ kwa hard copy, atonya kũũvikĩa na namba syĩva? Nĩ 0706 200 983. 983. 07. 0706 200 983. 983. Na yu katĩ wa mavuku aa monthe nĩ yĩva yĩla wendete mũno? Ve ĩvuku nĩthĩĩtwe nĩna ngenda mũno, ĩĩ ya ngewa na mbano. Ngewa na mbano. Nũndũ ĩĩ ya ngewa na mbano nĩyo ĩtonya kũthũkũma ta nini, ta course book. Yeah. Katĩ wa kĩsomonĩ. Kya Kĩkamba. Ĩĩ, kwa Kĩkamba. Ĩĩ. Nĩyo ĩvuku ĩla ĩtonya kũtegemewa. Ĩĩ. Kana nĩtonya kwasya nĩ tayo tegemeo katĩ wa, ethĩa nĩ mũndũ ũkwenda Kĩkamba. Ngewa ila syĩvu, akisoma ikĩthela, ũkethĩa nĩ laisi mũno kũmanya Kĩkamba nesa. Ĩĩ. Ti ũndũ ũmwe na aa ma nthimo na myasyo, nũndũ aa no mĩsemo nĩ kana myasyo no tũlungu tũnini tũnini, lakini ĩno ĩna ngewa ĩtonya ũtũmĩka ta ĩvuku ya kũsoma. Ĩĩ. Kwoou ĩĩ nĩyo ĩkuĩte, na ningĩ ũsengy'o ũngĩ mũnene, nĩna mavuku angĩ ala nĩthĩĩtwe ngyaandĩka o namo, namo aa nĩ ma Kĩsũngũ, ala ngwenda na nĩthĩĩtwe ngĩ prepare kana ngĩyũmbany'a nĩ kana namo wĩthĩe nĩmalikaa ta set books ma Kĩsũngũ. Ĩĩ. Ala nĩmeta life wonders, life counsels, life facts about life, puzzles about life, and secrets about life. Asu onthe nĩ ma Kĩsũngũ. Ma Kĩsũngũ. Ĩĩ, ala nao mena volume 1, volume 2, volume 3, this is volume 1. This is volume 1. No, this is volume 4. Oh, volume 4. Yeah. Volume 4. Volume 3. Volume 3. Volume 3. Volume 3, volume 2. It's volume 2. Aya. Volume 1. It's volume 1. Secrets about life. Na ve volume 5, ĩla ĩ on the way. Ĩla yĩko. Ĩsu still ĩ nthĩnĩ wa software. Tinamba kumya, so, ĩvuku ĩtonya kwĩka atĩ kũsoma. Lakini onthe nĩ five. That is life counsels, life wonders, facts about life, puzzles about life, secrets about life. Okay. Na ũmũnthĩ nĩtwatana mũno kũneenany'a naku, na nĩtũũkũlya andũ maitũ nĩmeũkũsupport, na mavuku maku nĩmeũthi mbee. Nĩw'o? Ĩĩ. So probably you are there, you are a Kikamba lover, maybe you are a Kamba like me, and you would like to grab a copy of this book. It's a great book. Inaitwa Ngewa na Mbano sya Ĩvinda ya Tene. These are the stories that they were used to be told to us in the old days. Kwa naambiwa kulikuwa na sungura. Kama hapa naona mtumia na syana syake 10, a man and his sons and his 10 sons. So probably you would like to grab this book. You will go to the number that is below your screen. You will call that number, and that book will be on your desk as within the shortest time as possible. So today we want to support this man. Maybe uko pale unasema unaweza publish hii kitabu. Maybe uko pale unasema you know the connection, vile anaweza pata connection ya hii kitabu iweze kujulikana, kwa sababu when you look at the current world, our Kikamba language is losing its value, na tunataka kuiamplify tena, tunataka kuirudisha tena kwa soko. Tunaosha Kikamba turudishe soko. Tuko pamoja. Sasa kama unataka kusupport kurudisha Kikamba soko, you can reach out to us maybe via our social media handles, Mutua Comedy Production, Mutua Comedy on TikTok, Mutua Comedy on YouTube, everywhere. You reach out to us, tuweze kusaidia baba yetu hapa. Yeye akipata unga, Kikamba nao inajulikana. So, God bless you. Thank you.